e te agavaa ai e avea oe ma tagata palota. Muamua le mea e te nofo ai, ia, lona lua lou matai. Tatou talanoa i le campaign, se pei ua masani le faalogo i le mea foi lea o le campaign loa, okomeki ana mafaufau o le tufa o le tupe, meaai mea pea na leai. O tofi na o tofi o itumalo nei, tofi o itumalo, e le o ni tofi o le Ekalesia, tofi o le itumalo. Ia, faafetai mo le avanoa ua tuuina mai e lau Afioga e fesiligia ai foi nisi o mataupu o lo o fesiligia ai pea e le mamalu o le atunuu le nisi o suiga i totonu o le Tulafono lea o Teuteuga o Tulafono o Faiga Palota. O le e i ai se aafiaga o sui tauva i le i le tulaga lea o le o le suiga foi lea i le o le mea e te nofo ai e te resitala ai lava. Ia, faafetai mo le faafesili. O le tali puupuu, o le tali puupuu e leai, e matua leai se aafiaga o le vaega lea. Silasila foi Peseta ma le faafogafoga mai a Samoa, e lua agavaa e te agavaa ai e avea oe ma tagata palota. Muamua le mea e te nofo ai, ia, lona lua lou matai, filifili ai laia. O le o le a foi o le teuteuga lea na toe avatu i totonu o le tatou Tulafono lea na pasia i le vaiaso na tea nei, o le faaopoopo ai la lea o le 6 masina e tatau ona e nofo i totonu o se itumalo, ona mafai loa lea ona faamalieina le le agavaa lea o lou nofo i totonu o se itumalo. O le mea lea e tupu, ma na tupu foi i isi tausaga, o le latalata loa i le taimi lenei o le faiga palota, amata loa ona lau solo tagata. O le mea la lea ua taumafai, ia i ai se faatonutonuga o le vaega lea. A e sau nei i le aso faapea na e sau ananafi e te nofo i totonu i se nuu o totonu i inei, e te le agavaa la, ona ua mautinoa ai loa, e i ai lava le agaga lena o lou sau e te taumafai e te alu i luga o le lola lea, ina ia mafai ona e palota mo se sui i totonu i i. Lea la ua i ai le faatonutonuga lea, ma e fai i totonu o isi, e i ai atunuu o la e faatino ai vaega nei. O le fesiligia lea pe aafia ai le sui tauva, e leai ona o le mafuaaga nei. Muamua, o le tasi o agavaa mautu o le avea o oe ma sui tauva, o le tatau lea ona i ai sou matai. O lona uiga, afai ou te filifili ou te alu ou te tauva mai tua, e muamua ona ou alu ou te resitala i tua i le itumalo lea lea la ua foi a taumafai ou te tamoe mai ai. O le ala le agavaa ou te alu ai i luga o le lola palota lena o se tagata palota, muamua, o lou matai. A foi lea e faataga e le Tulafono i aiaiga ia e lua, ona ou alu i luga o le lola le la i lou suafa matai. O lou suafa matai foi la lena, e sii loa lou lima o le a ou tauva i le faiga palota, o lona uiga, ua manaomia loa la lou suafa matai lea ou te tauva ai. So, e leai ma se aafiaga o le vaega lea i le e tusa ai ma le faafesili, e leai se aafiaga i mo sui tauva, o lea e matuai malupuipuia vaega nei o le tatou Tulafono. Lau Afioga mo le tulaga lea o le 6 masina e faalauiloa ai ia sui tauva, e mafai ona e faamanino le suiga lea i totonu o teuteuga o Tulafono faamolemole? Ia, faafetai. Tasi ia o suiga na aliae mai i fautuaga na tuuina mai e le Komiti lea na iloiloina le tatou Tulafono, ma o se suiga taua i le vaai atu a le Ofisa i le faatinoina la lea o le faagasologa po o le process lea e fai ai ia foi ia faatino ai le faiga palota, ia aemaise le faauluina mai o sui tauva. O le mea muamua, o le malosiaga lea ua toe tuu mai i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e talia pe tetee ai se sui tauva, o lea ua aumai atoa i luga o matou le vaega lea. Le pei o le 2015 lea na i ai le vaega 2016 lea na ave ai le faatuatuaga i sui tauva. Pau lava le mea e manaomia e latou o le faatumu mai o le pepa lea e taua o le tautinoga faletulafono e tau mai ai ia matou, e i ai lana monotaga, ua 3 foi tausaga talu ona nofo i inei. Ia, na matauina ai la e i ai le vaivaiga o le vaega lea ona e le o tele se suesuega e faataga ai matou ona o agai i le suesuega o vaega nei. Lea la ua i ai le suiga lea. O tua mai la o le o a foi faauluga o sui tauva, lea na tatou matauina ai mo mea o faamasinoga ia na sosoo mai ai. O le faiga tuai, na o le 3 lava vaiaso e fai ai le vaega lea, a o le i oo i le faiga palota. Laitiiti o le taimi, tele o le pressure i luga o le faagasologa o vaega nei, o le faamautuina o ai tonu sui o le a tauva, ia, o le faamausaliina o le lolomiina o pepa palota, o le faatinoina o a foi o fea e tuu ai lea fale palota ma lea fale palota i totonu o le tamai taimi lenei. O le, e i ai la le matou talitonuga e ono i ai ni le mataupu e ono fesiligia faatulafono ai le matou faaiuga lea pe a oo nei ina uma ona faaulu ia sui tauva, ma e tatau ona lava se taimi i le matou ofisa faapea le faamasinoga e iloilo uma ai mataupu ia, a maea loa ona lava loa lea o le taimi e tapena ai le faiga palota lea. O le isi vaega taua, o le lava lea o le taimi e mo le tagata palota, e iloa tonu ai lava po o ai ia sui tauva ia la o, aua o le mea lea tatou te iloa nei, e oo lava i le taimi lenei, o lea tatou te faalogo lava i le igoa o ai, o ai ma ai lea la o e tamomoe. A o le tele o le o le le o le a foi, le pe tau faa-Peretania, o le le mautonu, uncertainty i tagata palota, po o ai tonu la alu i ai ma, o le faiga la lea, matuai mautinoa ai loa mo le 6 masina, toeitiiti lava 6 masina, mautinoa le tagata palota o le sui lea lea la u lagolago i ai. Ma e taulia foi la o le isi suiga lea ua tuu ai i totonu, o le faatulafonoina tonu lava o le piriota e amata ai ona fai le faalauiloa po o campaigns a sui tauva. E uma loa ona faaulu sui tauva, tatala loa ma le ma le piriota lea e fai campaigns. A tatou talanoa i le campaign, se pei ua masani le faalogo i le mea foi lea o le campaign loa, okomeki ana mafaufau o le tufa o le tupe, meaai mea pea na leai. O lea foi ua fai e le Tulafono auala e tatau ona mulimulitaia e sui tauva e faatino ai latou faalauiloa. I totonu lava la lea o le piliota pe a maea ona faaulu sui ia. O lona uiga, lea ua matuai tutusa uma le taimi e ave i sui tauva, e tauva uma mai lava ma faalauiloa o latou sui. Lava le taimi i le sui, i le a foi ia tatou nei tagata palota, tatou tilotilo ai foi ma matau, o a ni, o a ni a foi a, o a ni metotia, o a ni issues o lo o folifoli lea sui tauva ma lea sui tauva e a foi e fua i ai lana campaign. A o le mea pito sili la ona taua, ua tatou mautinoa lelei o sui sao lava ia e tauva. Lea la tatou tilotilo ai. So o le isi la vaega lelei lea o le 6 masina lea e faamalosia atili ai le tatou faasologa lea e i ai le faagasologa o Tulafono, o le a foi faagasologa o faiga palota, tai pei o le process lea o le nomination, o le o mea ia o judicial reviews pe a fesiligia le tatou le matou faaiuga fai, ia ma le faatinoina loa o le palota. Pei o le tali atu lena i le 6 masina lena. Lau Afioga o afea la e amata ai le 6 masina lea faamolemole? O mataulia lea ua faalauiloa o le aso 9 o Aperila e fai e fai ai le faiga palota. O lona uiga e tapuni loa le aso 9 o Oketopa, tatala le a foi le faauluina o sui i le aso 12 mo le 2 vaiaso, alu atu ai loa i ina le faasologa o tatou i le aso 12 Oketopa amata ai ona faaulu mai sui. A o lona uiga le aso 12 faaopoopo ai aso 14, ia lona uiga po o se aso 2 vaiaso mulimuli o Oketopa, ua tatou iloa lelei ia sui tauva o le a o mo le palota 2021. Lau Afioga, o le isi vaega i totonu o le teuteuga lava lea o le Tulafono, o le suiga lea mai le o aso e tatau ona e nofo mau ai i totonu o Samoa. Lea sa faapea pe afai e fia tamoe lea i le palota. Lea i totonu o le Tulafono tuai lea sa i ai e 240 aso. I aso. Peitai i le suiga lea ua i ai i le taimi lenei e 305 aso ia ua tuuina mai e mafai ona e nofo ai i totonu o le atunuu. E mafai ona faamalamalama i le tausaga e tasi. Ia, tasi lena o suiga na tuuina mai, ma na fai ai le suesuega, na i ai ia mataupu na oo atu i luga o le faamasinoga, ma na tilo tagai ai le faamasinoga i le agaga na ala ai ona fau e le Palemene le 240 aso nei. E maua mai se tasi o mataupu na iloiloina e le faamasinoga, o le agaga o le Palemene, so o se tagata Samoa, matai Samoa e fia tauva i tofi o le atunuu lenei, e ala i le tofi faipule, e tatau ona nofo mau i totonu o Samoa. E tatau ona nofo mau i totonu o Samoa. Ia, e i ai le talitonuga, o le 240 aso, ia pei ua le anamaia tonu ai le agaga lea na aumai e le Palemene le nofo mau o le tagata i inei. Mataulia foi la, o lea e i ai ma mea o o mea o a foi o exceptions, e mafai ona e alu e vaai le fomai, vaai ona e alu afai o se fono faale-Malo po o se faalapotopotoga e te galue ai, e lesitala i inei, mafai ona le apoina oe e aso nei. Ia, lea la ua tuu atu le 305 aso, o lea e i ai aso e 60 i le tausaga e tasi mai le taimi lea e faaulu ai lou suafa, ia e te alu ai mo isi au faiga foi lele a oe lava ia, po o le a le asi ou aiga i fafo, o le alu i faalavelave ma mea faapena, o lea e matuai lavea i totonu o le, o le, o le, a foi, o le suiga fou lea. A o le mea pito sili ona taua, o le agaga na fau mai ai le tatau ona i ai se taimi faatapulaaina e nofo ai le tagata i totonu i inei. A o le agaga lena lea na maua e le Faamasinoga nei, o le agaga o le Palemene ia nofo mau le tagata i inei, i inei i Samoa. So 240 aso i le tilotilo i le taimi lenei, e pei ua leai se, ua le mamafa tele, ua le, e le faigofie ona feoai tagata i le taimi lenei, ua laitiiti le lalolagi. A o le agaga ia reflect mai le agaga na fai ai le vaega lea, ia nofo mau tagata i totonu o Samoa. Pei o le agaga lena o le suiga lea. O le 305 la lea o aso i le tausaga e tasi. O le tausaga la, o le fuaga o le tausaga, o le aso lea e te sau e faaulu mai lou suafa, ona faitau atu ai loa lea o le tausaga e tasi, 12 masina i tua. Ia, lea na taua o le aso 12 o Oketopa lea e faaulu ai lou suafa i luga o le avea ma sui tauva, e amata atu i le aso 12. Faataitaiga la lea ua e sau nei i le aso 12, faaulu mai lou igoa, lou suafa mo le faiga palota, ia ona matou suesuea loa lea o Oketopa 12 le 2020 agai ia Oketopa le 2019. La ua tasi le tausaga lena. Faasolo atu ai foi le i tua i le isi tausaga, e tau atu i le 3 tausaga. I totonu la o Oketopa 2020 e agai ia Oketopa 2019, e tatau ona 305 aso na i ai i totonu o Samoa. Ia le i lalo ifo o le 305. Faapena foi la le isi tausaga lea, ia ma le isi tausaga i tua atu, ona atoa ai lea o le 3 tausaga lea. Ua le lava e tumau le 3 tausaga. 3 tausaga e le o suia le 3 tausaga. Lau Afioga, o le isi suiga lea i totonu o le Tulafono, teuteuga o le Tulafono o le aveesea lea o monotaga faalelotu. O le tasi lea o vaega lea e tele ina feteenai ai foi le mamalu o le atunuu i le le manino i lea vaega. E mafai ona faamalamalama e lau Afioga le auga ma le faamoemoe o le suiga lea faamolemole? Faafetai. E taua lo tatou iloa o le mafuaaga na tuu ai totonu, o lea faatoa tuu i totonu o le 2015, ina ua maea ona faataatitia tuaoi o itumalo faataulaga lea na i ai. Aua o le mea lea na i ai le individual voters, pei o lea na taua o Samoa aoao, e lona uiga e mafai lava ona faaaoga mai lou monotaga mai o i Savaii po o tua, e mai e faamalieina ai ia le aiaiga lea o le Tulafono o le tautua lea o le monotaga. Tusi loa ia, tosi loa ia foi igoa mea, tuaoi o le a foi o le o nofoa ia tu taulaga, ua le mafai ai loa e sui le tauva le sui taulaga ona faaaoga mai monotaga i le itumalo o lo o i ai o latou matai. Ua le mafai ona mai faaaoga i totonu i i le itumalo lea ua uma ona tusi. O le mea la na toe sui ai loa le Tulafono i le 2015, tuu ai loa i totonu ma le ma le a foi ma le monotaga i Ekalesia. Mataulia foi o le toatele o sui nei e nonofo i tai i inei i le taulaga, e lolotu i inei, ia, ae le, e toatele e leai ni matafale i tua, faalelotu foi i nuu o lo o omai ai. Po o le isi ituaiga tulaga foi lele o le tagata, i le faataitaiga o matou foi lele Katoliko, ia e i ai nuu e le i ai i totonu se Ekalesia Katoliko. E le mafai la ona faatino lou monotaga pe afai o le agaga ia tumau pea. O lona uiga e le aafia ai lava ia tagata e leai se latou Ekalesia i totonu o se tasi o nei afioaga. O le mea la lena, lea la ua aveese nei le le a foi a ia itumalo nei tu taulaga, ia ua tatau loa foi ona aveese ma le ma le aga ma le aiaiga lea na fai ai specific mo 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 latou nei. Lea la ua toe foi lava le mea na i ai, o lou monotaga i totonu o le nuu, po o le itumalo lea e te la e tauva mai ai, aua o tofi na o tofi o itumalo nei, tofi o itumalo, e le o ni tofi o le Ekalesia, tofi o le itumalo, lea e i ai le le a foi ia le manaoga lea o le Tulafono. Ia, e i ai le matou fesili na matou fesili ai i nisi o sui na oo mai foi ia matou i le aveeseina lea, na matou fai ai, afai o lea ua aveese mai ma le ma le Tulafono o Faiga Palota, e faasa ai ona toe fai sou monotaga faalelotu a oe lava ia e le o taofia. E fai lava lau oe monotaga, e fai lava lau oe monotaga i le vaega lea. So, pei o le agaga lena e taua ai le iloa, o le mafuaaga na tuu ai i totonu. Ia, mataulia foi la oe ia, lea ua aveese ia tatou itumalo nei faatu taulaga, ia ua talafeagai ai foi. Ia ma le tulaga taua lena, tofi nei o tofi o itumalo filifili mai itumalo mo le palota, lea e fai ai le vaega lea o le tofi o Ekalesia. Ma o le agaga foi lena, ia aua ne i nini faatasia ia vaega nei o Ekalesia ia po o mea paia ia ma le vaega o le polokiki. E pei o le matou tilotilo lena ia i le aoatetele. O le tali atu lena ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga mai i le 2015, lea sa taua e lau Afioga na amata mai ai tulaga lea i totonu. O lona uiga i tua atu i le 2014 agai i tua e leai se monotaga faalelotu E le i i ai se mea. Na i totonu o le Tulafono. E sao, e le i i ai se mea. O lena foi la e te fesili ai i tua i le i toeaiina na faua le Tulafono, po o le a le agaga na ala ai ona latou le tuu i totonu le vaega lea. Ia, o lau ia faauigaina lena, o le puipui foi o nai tuaa i mea paia, i mea paia ona ua talafeagai ai lava i totonu i i le vaega lea o le tu taulaga, ona o le tele o matai ia i totonu i inei i le taulaga, ia o i i Ekalesia lea na faatino ai foi latou tautua ma vaega faapena, lea la ua toe aveese, e le o taofia ai lava le faiga o latou monotaga i inei, i inei ma, ia afai foi o tua, e le o taofia foi le monotaga faalelotu, fai lava o la e faatino lava. E le o faasaa e le Tulafono le mea lena e faatino, pau lea, e le o toe avea ma se agavaa e avea ai oe ma tagata tauva, sui tauva o le palota. O lea lava e i ai le tatou mea tuai na sau ai.